Romnick, please come in. Yes, Bobo Cheryl, kasi itina ko na tayo tatay mo ng gandaway kat adati sa babae ang nagkamang anirina mabalot i-corpen at 20 patapulukit may sa nasawaan self-employed kan distrente ti Barangay San Vicente, Agoo, La Union, iti Cuerpo de Policia ti San Fernando Police Station. May naigday kalpasan may paggrupa saan dang insubli dayti lugan ng agmaris iti nangisit ken nalabaga Amica Toyota Vios at anti-plate number AGI 1870. Kapoy ito binayabayan dagiti kaming ti Cuerpo de Policia ti San Fernando Police Station iti nasa o babae kalpasan nga mapapati nga adda iti lugan na akotse masarakan iti G2G Auto Trade Vehicle sa kupen ti Purok 4 Barangay Sevilla iti nasa o syudad. Maina ipaitira ito'y Bombo Cheryl keta ditangan na verifikar nga pudno ken na verifikar nga dayti mapugpuka wenno saan ana isubling lugan akotse keta ditada nga nabirukan. Rason nga naki sarita dayti maseknan a babae nga ken kukwa dayti lugan ken iti G2G Auto Trade vehicle tapno adati formal nga pan naka i-turn over dayti lugan akotse ken kuan pakaseknan iti dayti Bombo Cheryl ket na amuantay pay nga adda iti may isang lalaki Bombo Cheryl nga nang renta dayti lugan na akotse iti agbalor iti nasuluptan lugasot aribo a pesos Bombo Cheryl ngem saan meten nga sinurot dayti nang renta dayti kotse dayti babae iso nga mas dao dayti no apay saan na nga naisubli dayti lugan iti na ituding nga aldaw dapoy tiretoy keta napanen iti Cuerpo de Policia ti San Fernando Police Station. Kabayatan na dang ti San Fernando Police Station Bombo Cheryl keta adda iti koordinasyon dan karigitag sinumbangir partido tapno masulbar dating panaga. Data palaeng iti ko dyan na damag manipod ti San Fernando Police Station Romnick Kimuyuga para sa pambansang radyo ng Pilipinas Ken Consistent number 1 DT La Union. Basta radyo Bombo. Bombo Romnick? Yes, Bombo Cheryl. What? Dayti ba may bilang nga karnap? Saan met Bombo Cheryl kasi dayti get in parentana dayti lugan yung saan na nga insubling iti na ituding nga aldaw dayti nangi parentaan na Bombo Cheryl. Kasi awan met iti parukat pay nga investigasyon iti San Fernando Police Station nga dayti get pa ibilang karnaping. What? Manong aldaw ba nga mapukpukaw daytoyin nga lugan nga hanga na isubli Bombo Romnick? Yes, a couple of weeks iti nagsaritaan da Bombo Cheryl. Kat itamet ten nga inikanamit pa iti pawayway nga sumagmamanungal daw yan saan met ten nga mauray dayti maseknan nga kilugan dayti kotse Bombo Cheryl nga maisubli dayti kotse na iso nga rason na dayti ket nagkamangen iti Cuerpo de Policia ti San Fernando Police Station. Ayan na nga rod nga ta dijay nangabang iti dayta nga lugan na Bombo Romnick. Yes, at damit laing iti pagtinganda Bombo Cheryl lugan nga kotse nga pirbirukan dayti aking kukwa keta nakita iti G2G Auto Trade Vehicle masarakan iti Purok 4 Barangay Sevilla City Ciudad. Okay, maraming salamat Bombo Romnick. Nasa lahat na isubli mo lang